Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, ntev ntev lawm kuv tsis tau los hu nkauj thiab tsis tau los hais pob huam ua si los yog hais lus ua hav tu siab rau hauv Facebook no rau peb tau mloog na yom. Tej zaum ib co kuj hais tias cas tsis pom kuv tuaj li lawm, tsis hais hauv YouTube los yog Facebook tias tsis pom kuv tuaj tso clip los yog tias kuv tuaj tso nkauj li lawm no yom. Twb yog hais tias tseem mus noj peb caug thiab tsis tag li ntawd los ho mus ua ntog tsheb rau me ntsis lawm thiab no ces nws kuj tsis tau zoo thiab yog hais sukkhav phaj nws tsis tau phob thiab ces yog li ntawd nyob ua siab ntev tos na, kuv mam li tau nkauj rau peb mloog thiab ua clip rau peb li yav tag dhau los ntawd. Tseem tshuav yog peb txoj nkauj uas twb muab rau ib tug tij laug nws ua tau suab tiam tag lawm yom. Yog li ntawd no hnub twg kuv sukkhav phaj nws phob lawm thiab no ces kuv mam li pais hu rau peb mloog es yog li ntawd no nej ho tiv tam kuv thiab ho caum kuv tus YouTube thiab ho pab caum kuv nyob rau Facebook no thiab os. Es ua tsaug rau txhua txhua tus uas nej kuj tiv tam kuv ua ntu zus los thiab yom. Kuv kuj tsis tau ib yam li hais, tsis tau yog nav loob thiab tab sis yuav neeg nyiam lawm ces xaj mas loob xwb yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau nej txhua tus na.